Jordan Lukakur. Ay, ganda ng block oh. Oh, pangit ah. Here we go. Shit. That shit, give me that shit. That shit. Mhm. Tres. Nakachit yan, nakachit yan, nakachit yan. Cheat yan, naka-cheat. Report. Report ko nga yan. Testin mo nga yan eh. I'll report your ass. I'll report your ass. Oh, yan. Pusang gala. Oh, nakid! Oh, nakid. Pusang gala, shooter oh. Shooter oh. Mga pusang gala oh. Ano, sapakan ano. Ito, matinira. My bad, boys. Ito rin, ang bilis eh, oh. Nasa baba agad. Nasa baba agad eh. Oh shit. Tok pa. Hit me, I'm open. You got nothing. Look off. You got nothing. Ang itlog na. Oo. Tagal sa baba eh. Tagal sa baba. Tutuusin lang. Sapakan na lang. I got him. Sa tutuusin lang. Here we go. Attack. Here we go. Get a good look. Good look. Good shot. Let's get a good shot. What the fuck are you doing, boys? Yes, sir. Ano, ang bilis gumalaw? Ano yun? Peter Reese? Wala. Give me the shit, bro. Sige. Oh, Get this board, fellas. Get this board. Just bring back with me. Yeah, that's all you. Sir. Marunong na mag-pitro. ano yan? Isang wala oh. Mga pagbebe lang to eh, nagpapaabo lang eh. Oo, pabebe Parang lang. kunyari, di alatang cater eh. Dito agad oh. Oh, Agad oh. Wala. uy tanga.
Okay, sa kanila bola. Atin. Hindi ginawa, tanga-tangers. Ating bola. Yan pa sa kabila, Jim. Ligo sa kabila. Non-foulers. Kabila, ligo sa kabila. Corner, Phil. I got you. Here we go. Get it going. Balance it out. Got you. Put it back. Shot. Yun, napigilan pa. Help. Yan, lahat daw tumatalon eh. Oh. Pasa nila yan dito. Upal yan ah. Ang magbabantay sa 10. Tok pa. Ay, layo. So, Nice yan. Pumat eh. Pag bigla ka sumaksis. Success. Step by the step yan eh. Step by the step yan eh. Walang bantay si pare ko. 0. Step by the step yan eh. Nice one. You can't play with me. Tok pa din. Musang galang kadugaan yun. Asa? Ano mo? Asa dito? Pasok yan. Too small ang tite. Uy, libre. Wala yan. Pasa mo na sa dulo. Uy, wala ba? Maral ko na ang shooting ko eh. Pang libre lang. Eh, babantayan ka na. Hindi rin yan. Uy, buta to. Amin yung bola na yan. Tira agad eh, no? Oh, catch and shooter. Catch and shoot. Uy, sabi na nga ba, papasa pa daw sa akin. Uy, Bobo. Bobo on the spot. Nice Nice. time out. Nice time, pagod na ako rin ako eh. Pagod na rin eh. Pasa. Tira mo na. Nice box out ah. Teka, naramdaman kong mahina ka. Tanggal na, binuli ka lang pala eh. Uy! Mambe-baiter yan. Master baiter yan eh. Master of baiters. Nice one. Nice one. Ang gold pa na pala ako eh. Wala akong Gatorade. Wala akong Gatorade. Hindi ka pa nagpagayto rin. Nice box out. Para. Nice one.
Uy! Here we go. Get a good look. Good look. Good shot. Talon. Rebound. You're shooting that. Get to him. Downstream. I'm through. Use it. Yep. Turn it down. Mhm. Back cross. Foul. Walang foul yun? Foul yun ah. Wala eh. Bola daw dumatot eh. Gusto mo lang yan i-lay up. Tanga! Tanga on the house. Panis. Panis pag pumasok yan, tol. Posible yan. Uy! Push. Kiterish! Aming bola, bre. Aming bola namin, bre. Here we go. Get a good look. Good look. Oh, walang bantay. Inasa Ay. ilalim. I got your help. Help side. Sabi na nga ba? Asa? Yun na. Yun na. Yun na. Inaliw pa nga oh. Yun na. Mhm. Hey, come around. Come around. Bang! In your face, man, nigga. Pasok na yan. Sige. Pusang na, libre yun, par. Bantay mo yun, eh. Laki. Laki. Sok yan. Saba nga talaga yan, pag ganyan. Mahal naman ang mukha nun. Biglang pinuli, no? O yan, pass break eh. Ay, sorry, pre. Napindot ko na, pre. Kasi pinindot doon, par. Ay, takita agad, eh. Takin mo na ipasa. Uy, tumalon. Tira mo na. Time out. Nice time out. So, Tapa nga. Nakalay ko pa naman, cheater eh. Gagaling mo talagang bumantay. Oh, okay oh. Watch the screen. Are, tre. Tira, pre. Pick coming. Hmm. Tama na. Ay, ano ka Enter pala? ako eh. Enter ako Mali. eh. Tira. Alam mo na. Ano ka ba? Anong letter ka ba? LT, R2.
Parto ko eh. Triangle. Triangle ka sa akin. Yun lang, nabitawan. Ano pa rin yan? Matay mo. Yan. Big coming, big coming. Yun lang. Daming tao pre, alam nila. Yun lang. Wala yan. Wala. Watch the pit. Ayan, panis. Hey, kick it out, kick it out. Ahan! Ang sanggala. Ngayon, alam nila ang kain natin. Don't get pit. Oh. Yun lang. Pinawiyan ka. Uy, pusang gala. Mali ng pasa par. Nice steal. Nice steal. Nice steal. Nice one. Nice steal. Uy, anong ginagawa mo pare? Pare, anong ginagawa mo pare? Aliup! That's all you. Wala tol. May kasabay. Sus, layo mo na eh. Wala ah. That's the way to throw it down. Oo. Nice rebound. Nice one. Uy, pusang wala. Ang lubot dun ah. Mamaya, easy to. Easy money. Easy 60. Yun na, nabitawan na. Wala. Are. Tinira mo. Maganda kapag galing pa sa pa daw. Tira. Ay pusang Pusang gala wala, pinasa mo pa. Para Nice tres. one. Isang po, kaya yan. Isang quarter. Kung yun lang pitarahin yan. Are. Pinauli oh. Halata eh. Halata eh. Lakas oh. Sira mo, tol. Sira mo, tol. Asa mo? Asa mo? Shoot mo. Hindi pa nakuha yung rebound. Yo, set it up. Ano mo din sa kanya pre? Ako magbabantay dyan. Ako magbabantay dyan. Wala. Nabata nga sila, diba? Hey! Pag binantayan mo na. Nice foul. Oh pre. Okay lang yan. Para sa inyo. Yo, bantay mo din. Bantay mo yun eh. Bantay ko nga daw yung bantay niya eh. Midom eh. Ah, nice pick. Alam mo yung mga peking mo ah. Pare, bilis. 9 seconds, 6 seconds.
Asa mo? Come to me! Shoot! Pantay ko, 0-0. Si The Gamer. The Gamer. Hey, keep pulling that shot. Mas pasa ba yun, par? No look pass yun, par. Go, go low, go low. Hey, balance it out. I got shooter. Kapal naman na mukha mo. Oh, shit. Patay. Sok ka. Iwan na, wala na. Go, go low, go low. Kick it out, Kaya mo, uy, pusong wala na. Skill lang pa, no? Kaya mo, parang. Ice cream. Ice cream. Yan, layo siya eh. Bantay, bantay, bantay. Ana. Baliktaran na score na. Oh, that's my. Pusang gala. Hey, right there. Na steal. Mala James Harden. Help me out, man. Help me out. Hey, yo, right here. Pick him in. Yaro. Yaro. Panis ka boy, pag pumasok. Kusang Pusang gala kasi tira agad eh. Tira agad eh. Pinuputback eh. Put that in my ass. Tira. Nice play. Diba? Doon pa lang yun, par. Go, go low, go low. Libre. No. Oh, Obi. Libre. Obi. Put it back up. Go, go low, go low. Kaya, 16 points. Po! Gusto ka lang nasa pa rin yung bola. Uy, walang bantay. Kusang galaw, no? Whitey, so. Oo! Kusang galaw, lupit ang puti ah. Lolo. Hey, yo, right here. Kaya pre. Sok yan. Too small ang titi. Oh! Wala, last pick ka pala eh. Last pick ka pala pre. Oh, Ma-acting pa, kupal yun ah. tatawa na nga pala eh. Hindi makagalaw si Dana doon. Si Dom ah. Kulit ng bantay niya eh. Wala yan. Clear the runway. Exercise po, kupal oh. Oh? Hindi iniiwanan eh. Saan ka lang, nabaksa to ako.
Hmm. Look yan. Wala pa din, par. Uy, pumasok nung una. Libre si Clisus. Let me see that Clisus. Let me see that Clisus. Pusang nga lang yan. Let me see that please. Sabi na nga ba, natalong ka pa. Para tres. Uy, wala pa din Tama. yun. Ngayon, tatlo nag-iinit eh. Tal bumangon ni pare oh. Oh, pusokin nyo yun ah. Mga ganun tira, ang lupit naman ng mga player na to. Warm game. Warm up game. Drilling, go. Battle Rose. Wala na par eh. Wala na par eh. Invite tayo sa ano, labas. Direct. Wait, team elite. One. Paul pa yun? Kung gano'n, hindi foul yun, uy. Habang ano dito, challenge. Ito nga. Napindot ko pa. Pagod ako, pagod. Ay, nangitlog na ako. Kasi lagi na sa ilalim eh. Pasensya ka na, pare. Ha? God bless na lang, God bless na lang. Nabil na sa'yo. Pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang naman bang makipagkaibigan. Pagkaibigan. Tricycle. Wala. Give me the shit, bruh.
Tira mo. Pinayin mo muna sana. Parang feeling ko pasok eh. Tama. Tanga. Yan. Aliyo. Wala. Opa. Uy! Nice steal. Wala. Uy, pasok. God damn! Kaya na yun eh. Sorry pre. Ayun. Okay lang yung pre. Nice one. Uy! Pinasa dun. Eh. God damn. Alam mo. It's for you, boy! Hello boy. Wala niya. Nakuha niya na yung technique ah. Panis. Okay lang yun. Wala. Wala. Wala, paro.
Nice one. Nice one. Ayos, nilalagay lang, no? Oh, sorry, ba? Sorry, ba? Uy, pusong wala. Wala naka-timing. Sa baho. Ay, mali ako, pre. Sorry, pre. Kasanay ako sa circle. Autopass na din ako, eh. Autopass din ako, eh. Oh, man to man, oh. Man to man. Man to man. Ano? Ano? Ho! Ang pasok pa din yun. Grabe naman na yun. Yan. Grabe naman na yun. Oh! Uy, mali! Mali pa din. Biglo yun. Pusong ko lang yun. Yan. Asa? Wala. Ah, Uy, pusong nung wala. ginagawa mo, par? Nakascore na tapos pasok pa? Ginagawa ko, pre. That's some bullshit. Impossible shit now. Yun. Wala yung bar. Nice one, AI. Yun. Circle mo pa, par. Puro flashy pa siya. Pusong ka lang yun. Oh, bimong hindi, di circle yun. Oh, di circle yun. Tapa ka na lang. Walang mananalo kung magsasapakan tayo. Give me the shit. Give me the shit. You ain't gonna do shit. Give me the shit.
Peke. So, okay lang yan. Lamig na ako. Ah, damn, bro. Yun. Slap, bre. Shoot! Sino ka si Kerry? Ay, pasang ma-center ah. Four assists, 5 blocks. Yun. 5 blocks. Ayan, okay lang yan. Ganun naman talaga. Yan talaga buhay. Nakanay ganun. Okay lang yan, okay lang yan. May bukas pa. Pusang ka lang yan. Bilangan tumataktak ah. Ha? Ayan. Nice one. Nice defense ah. Lakas ah. Lakas na no. Oh, Lakas na musot na no. Namusot no, bar. Layo. Ayan, okay lang yan. Pati, oh. Sumot eh. Sinasayaw mo lang kami, oh. Tira mo. Get the heck out of here, bro. Hindi ko kaya yun, par. Fast break eh. I just ready. Nasa akin pa rin bola. Yes, sir. Dos-dos muna. Mag-iinit yan. Ano? Oh! Pakere, boys. Uy, sa aming bola, bre. Tira mo. Screen mo. Tira mo. Uy, nice box out, par. Di ako nakakagalaw. Nice one na yun. Sumobra. Sige, pre. Okay lang, pre. Sayang season level. Sayang season level. Tanggal lang yun.
Sige, pre. Sir! Le. Gusto ko lang, bilis mo kalusot na ito, no? Still, pare. Nangitlog siya. Ay, foul pala. Dalawang lang screen, no? Pupang wala, oh. Wala yan. Dito, uy. Pare, screen. Ayan, dito ako eh. Foul. Nice steal. Nasa AI eh. Goaltending? Some Foul? possible shit. Isim na. Tagalog pa yan oh. Young Riles. Pare! Shit. Nakaking foul ka, pre. Talong kayo agad eh. Espera mo. Parang hindi na mortal yung score natin. Ayos 30 lang. pa rin. 36 pa rin. Ganun talaga ang buhay. Wala, magagawa pa tayo dito, par. Wow, bro. Yo, Saturday! Yo, right here! God damn, bro. Hey! Impossible shit. Tanggal lang yan. Iniligal mo pa? Iniligal mo pa? Galaw ko yung analog. Ano naman to? Maninira na naman ng pansin, no? Oh.
Abang mo pa, sumasabit ka pa. Sumasabit ka pa. Nice pa. Nice pa. Nag-iinit to. Dapat matupapagod yan eh. Ayun. Yun lang. Yan. Nice one. Tignan mo. Reggae! Ayun o! Ayun o! Ayun laro! Ayun laro! Ayun laro mo! Ayun laro mo! Ayun laro mo! Ayun laro mo! Ano ba nito lang? Laro mo ito. Yan ito. Ay, laro. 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 Pare. Mababa. Arang-arang ka dyan eh. Are. Sino ka lagi? Ay, diretso lagi yung par. Parang mo nagbabato lagi. Ang dahil shooter ah. Wala sa 2K shooter ka dito ano. Kung walang 2K yan. Ito nagbabato lang. Are ah. Nakapang-foul yun, pre. Pero mo. Dahil karahil ba? GG pre. GG pre. Sunod. Pasok lang ako dito. Okay lang pre. Laro. May mga ganun talagang laro pare. Papasok na lang ako kung online kayo. Sige tol. Good night.